Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 27 ciq kèní 31 ciq høq tashìlv́m wàí. Ngàí namaq svng mòngzø̀l lòng lv́ngā ráìe. Ngà mòngzø̀l lòng namaq svng zí ráìe. Ngàí namaq svng zíì we mòngzø̀l lòng nø rvgaqí zi we mòngzø̀l lòng dø mø̀í. Namaq nøt mèdvshànøngni, svre gø mèsvrenøngni. Ngàí namaq svng ngà nø longv̄me wvngkà nvng vrá namaq yv́ng svng ngà vtv́ng daknge wvng nø shø̀nkà namaqí ètá bǿshà, namaqí ngà svng èshòngshà weí nìnø Vpè yv́ng svng ngà longv̄m rvt namaq dèbùnøngni we íe. Kadø íe wani Vpè nø ngà mvdv̀m té rìnge. Wedø í lóng dvgvp namaq kv́mlv́m rvt akvt shvni mø̀í dvgvp namaq svng ngàí dvtáì we íe. Akvt kèní kukaq ngà nø namaq svng kà kvdv́ngte shøn màmø. Kadø íe wani rvgaq yalòng øpshú pè nø tuq ráì. Ang nø ngà mvdv̀m nònggùn jòr we nø mø̀í. Iwe ngà nø Vpè svng shóngshø̀ng nø angí dvkv́m dø wàngò we svng rvgaqí shálv́m rvt íe. Só yayv́ng kèní búngì a lòe. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.